Hello there, everyone, and afternoon to you, Sir Tufton. British speaker, after all. So, everybody, meet Tufton, the strongest, most rugged speaker ever built by Marshall. यही company का claim है, and I was so lucky to get my hands on this beauty for free. That's right, I didn't have to pay anything for it. In fact, this bad boy came in as a wedding present. Sakshaman Vishali, I love you guys. Thank you so much. भगवान सभी को आपके जैसे gadget gifting friends दे. But anyway, इवन अगर मुझे ये एज अ गिफ्ट ना भी मिला होता और अगर मैंने इसका डेमो कहीं सुना होता, इसे बजते हुए कहीं सुना होता, आई वुड हैव श्योरली बीन टेम्प्टेड. मैं इसे ज़रूर कंसिडर करता. और इसकी क्या वजह हैं, लेट्स जस्ट गेट इनटू दैट राइट अवे, स्टार्टिंग विद द ब्यूटीफुल टफ लुक्स ऑफ दिस बैड बॉय. लेट्स गो. सो पहली नज़र में ही फील हो जाता है दैट द बिल्ड क्वालिटी इज़ वेरी प्रीमियम. द टॉप, बॉटम एंड द साइड्स आर इन स्नेक स्किन फिनिश विच गिव अ rubberized touch that's very pleasant. There's a strap with velveteen lining which is a very classy touch again. Top की control panel में you have the knobs for volume, bass and treble along with the lights. So when you turn it on, it comes on with a very satisfying click, and the lights for Bluetooth and the battery levels come on. So now a quick note on the fact कि किस तरह के लिसनर के लिए बना है. Who is this meant for? So the good news is कि ये लगभग सभी genres के साथ बहुत अच्छा परफॉर्म करता है. So let's say if you're listening to Bollywood, pop, dance, electronic, lounge and so on, you don't even need to think twice. Just go for it क्योंकि thanks to its bass reflex system, this has very deep authentic bass. लेकिन अगर मुझे इसकी एक कमी लगी है तो वो यही लगी है that you do not have ample control on the vocals. और उसकी ये वजह है कि जैसा कि आपने स्टार्टिंग में देखा, नॉब्स में सिर्फ बेस और ट्रेबल का ही एडजस्टमेंट है. आई रियली विश अगर मार्शल ने मिड फ्रीक्वेंसीज का एडजस्टमेंट भी दिया होता, इट वुड हैव बीन फार बेटर. क्योंकि मुझे ऐसा ज़रूर लगा है कि कुछ सॉन्ग्स में, अबाउट 20 to 30% सॉन्ग्स में वोकल्स थोड़े से सप्रेस होते हैं, बट बहुत ही थोड़ा होता है. ऐसा नहीं होता कि बेस या फिर ट्रेबल इंट्रूड करने लग जाते हैं वोकल्स में. सो if you are into songs where the vocals dominate, for example classic or vintage rock, तब मैं शायद ये आपको सजेस्ट ना करूं, बिकॉज आपको ज़रूर लगेगा कि वोकल्स की जो वोकल्स की प्रेजेंस है वो ज़रूर कहीं ना कहीं डाइल्यूट या सबड्यू होती है. अदरवाइज फॉर ऑल द अदर जॉनरास इट इज़ मार्वलस. देयर इज़ अ ग्रेट क्रिस्प बैलेंस बिटवीन ऑल द फ्रीक्वेंसीज. आते हैं कुछ टेक्निकल फीचर्स पर जो कि बॉक्स के पीछे बहुत ही अच्छे से आउटलाइंड है, बट आई नो आप वहाँ से नहीं देख पा रहे हैं, बट यू नो इट हेल्प्स मी रिमेंबर थिंग्स. सो हियर वी गो. सो द फर्स्ट थिंग इट सेज इज 20+ आवर्स ऑफ प्लेबैक टाइम. दैट्स राइट. इसकी बैटरी मैनेजमेंट बहुत अच्छी है थैंक्स टू ब्लूटूथ 5.0. एक सिंगल चार्ज में आप इसे अबाउट 17 to 18 आवर्स ईजिली इससे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं प्ले टाइम, एंड रेस्ट ऑलवेज डिपेंड्स ऑन द हीट, द वेदर एंड अदर कंडीशंस. सेकेंड थिंग, इट हैज़ मल्टी डायरेक्शनल साउंड विच इज़ वेरी वेरी ट्रू. ये ऐसा नहीं लगता कि साउंड एक ही डायरेक्शन में थ्रो कर रहा है. इट डज गो इनटू मल्टी डायरेक्शन. आई विल टेल यू द रीज़न राइट अवे. क्योंकि इसके ड्राइवर्स फ्रंट एंड बैक पर हैं. अगर फ्रंट की बात करें तो इसका वूफर यहाँ पर प्लेस्ड है. फ्रंट ड्राइवर्स और द फ्रंट स्पीकर्स आर ओवर हियर, एंड इफ यू लुक एट द बैक प्लेट folks, right here you see this net over here, right? This has a rear speaker in it. There are tweeters in it as well, which help scatter the sound very evenly throughout the room. And then speaking of the bass, another very beautiful feature, this has bass reflex system. What is the bass reflex system? So essentially there are two types of woofers. There are sealed boxes without any hole in the back, and then there are these vented woofers. So the vented woofers or the bass reflex system always very efficiently utilizes the bass frequencies. Putting it in simple words, आपको ज़्यादा deeper authentic bass feel होता है. So that is about the multi-directional sound. Moving on ahead, आगे देखते हैं. It has a durable and roadworthy design. जैसे कि starting में ही हमने बात करी, Marshall says this is very rugged, and it does feel that way. Then it has IPX2 water resistant design, so the body doesn't get easily damaged by water. इसीलिए इसका rugged use आप बाहर कर सकते हैं if you're going camping and all. A little water or even a decent amount of water won't hurt it. And finally, it has multi-host functionality, which is to say that आप दो devices, दो smartphones को इससे simultaneously connect कर सकते हैं. अगर आपको दूसरी devices सुनना है, so पहली वाली को आपको pair off नहीं करना पड़ेगा. And finally, like I mentioned, Bluetooth 5.0, जिसके ये फ़ायदे हैं. Of course, it extends the range. And the second thing is Bluetooth 5.0 comes with the best battery management till now in all the prior predecessors of the Bluetooth technology. So that's about the elegant features about this. But yes, of course, before going ahead, 5.0 Bluetooth से मत कंफ्यूज होइएगा कि ये बेहतर साउंड क्वालिटी देगा. सिर्फ बैटरी मैनेजमेंट और रेंज में फ़र्क होता है. ऑफ कोर्स डेटा ट्रांसफ़र फास्टर है, बट इट हैज़ नो बेयरिंग ऑन द साउंड क्वालिटी. इट रिमेन्स द सेम एज इट वुड ऑन अ स्पीकर सेट फ्रॉम अ प्रीवियस जनरेशन ऑफ Bluetooth.
So that's it, dear friends. Time for a quick final word. So, if you are a true music lover and you like quality and purity in your music, then this is totally worth your money. You deserve this. It will break the bank, but आप बहुत सालों तक quality music सुन पाएंगे. In fact, मैं तो इसका शोषण करने पर भी उतर आया हूँ. I take it to the living room, I take it to the dining room, I take it to the washroom. So it has to deal with a lot, really. But वो इसकी quality की ही वजह है. So that's my review. Thank you so much for watching. I hope you had fun. I leave you with the sound test. की तो राहों में तू मेरी आना, आके मेरी नींदें भी तुम्हें चुराना, बातें जो कही नहीं कभी है तुमसे।